Angibingelele bantu bakithi engibathanda kakhulu. Kwesingazaniyo okhulumayo nguDuyithi baba wami, kwesazanayo ngithi Mehlo Madala. Ngivele ngiphendule umbuzo elingakawubuzi ukuthi sengabe kaphansi yini ikatali. Nansi impendulo. uMadlela wathi a dream never dies. Okusho ukuthi iphupho alifi umnikazi saphila. Njalo lesiphiwo asifani lempahlo ukuthi ungangcola uyakhupha ufake ukunye cha. Angikabeki bakithi ukuhlehla kwenqama isuke engabaleki kodwa isuke siyathatha amandla. Ngoba nathi sesilapha ekhaya ngeke ngabona bakithi ukuthi kunenge okade kusishotela okufana nama platforms okukhulisa umaskandi wethu. Ingakho sesithi khala siginci podcast okuyisifiso sokuthi kube khona ngenye indlela yokukhulisa umaskandi wethu. Ikhona enye indoda encane ngomzimba kodwa inenyawo ezinde ethi every year ngoSeptember iyasuka khonale ematshejeni eGwanda izowela koBulawayo. Ngikhuluma ngoPrince uMazila Ngatha ngobunengi limazi ngelika Dr. Gasolo. Wasipha enye yama platforms amakhulu aphakamisa umaskandi wethu ngohlelo lwakhe oluthi umaskandi emuntwini. Enkundleni zokuxhumana ikhona eminye imizi efana noMthwakazi Maskandi. So leli khaya alizanga ncintisana lale mizi emdala eveli khona. Lathi isifiso njengemizi emdala sizoyakha sikhuphule umaskandi wakithi. So bantu bakithi samukeleni eSeptember lathi istina esizasifaka sizokhuphula siqinise umaskandi wakithi koMthwakazi. So ngokunjalo ngilethulela uhlelo lwethu ikhala siginci podcast isakazwa yiEzakithi TV esizolethulela yona every Tuesday or nange Thursday makuyabe kukhona ama special editions or live events. So wonke umuntu oziza elomaskandi at heart nanku umuze lingagiya liqholoshe lichanase lenzele ukuthanda ngomaskandi wakithi izotholakala ku YouTube kweZakithi TV. Please subscribe, like and share. Okwakithi by abakithi for abakithi.